Tribuners, angin kencang sampai hari ini Rabu 13 Maret 2024 masih melanda wilayah Kota Blitar, baik Kota Blitar maupun Kabupaten Blitar. Dan dampak dari peristiwa angin kencang ini memang beberapa kejadian, terutama pohon tumbang itu banyak terjadi di Kota Blitar. Dan hari ini pohon waru di sekitar atau di kawasan Pasar Dimoro, Pasar Hewan Dimoro Kota Blitar kembali ini ada satu yang tumbang dan tidak ada korban baik pengendara maupun masyarakat yang melintas di sekitar lokasi. Tapi pohon tumbang ini menutup akses jalan yang berada di sebelah selatan Pasar Dimoro, Pasar Hewan Dimoro. Di pagi ini laporan dari BPBD itu sudah ada 3 kejadian pohon tumbang. Jadi satu di kawasan Pasar Dimoro, lalu di Jalan Barito masuk Kecamatan Kepanjen Kidul, dan satu lagi di Jalan Kalimas masuk Kecamatan Sukorejo, Kota Blitar. Jadi yang di Jalan Kalimas sepertinya pohon tumbang ini menimpa sebuah bangunan warung, warungnya ikut roboh. Kalau di Jalan Barito itu juga batang pohon sepertinya menimpa bangunan rumah. Di Kalimas tadi,